Mienh maaih daaih yie jauv mienh mbuo nongc kei nzangc fai mienh waac. Hnangv Iu-Mienh ninh douc nzung nongc kei nzangc fai mienh waac. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Kungx oix zuqc, kungx oix zuqc fu-sux, fu-sux ninh nduqc dauh, ninh nduqc dauh. Ninh nduqc dauh. Mienh nyei hungh jangx naaiv leih nqaai Yesu mi'aqv. Mienh nyei hungh, mienh nyei hungh, mienh nyei hungh leih nqaai jangx naaiv, jangx naaiv. Jangx naaiv, jangx naaiv leih nqaai, leih nqaai, leih nqaai Yesu mi'aqv. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh. Mienh nyei hungh jangx naaiv leih nqaai Yesu mi'aqv. Kungx oix zuqc, oix zuqc fu-sux, fu-sux ninh nduqc dauh, nduqc dauh. Mienh nyei hungh jangx naaiv leih nqaai Yesu mi'aqv. Jangx naaiv, jangx naaiv leih nqaai, Yesu mi'aqv. Yesu mi'aqv. Yesu mi'aqv. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh. Mienh nyei hungh jangx naaiv leih nqaai Yesu mi'aqv. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh. Mienh nyei hungh jangx naaiv leih nqaai Yesu mi'aqv. Kungx, kungx oix zuqc fu-sux, fu-sux, fu-sux 就是 serve, serve, fu-sux ninh nduqc dauh, nduqc dauh. Duih niaa, duih niaa, duih niaa. Nduqc dauh mienh nyei hungh, mienh nyei hungh jangx naaiv, jangx naaiv 就是 jungx, nzungx, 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 leih nqaai Yesu mi'aqv. Jangx naaiv, da'laaiv luic diaac fong, luic diaac fong, 就是方言 jangx naaiv, jangx naaiv. Mienh nyei hungh jangx naaiv leih nqaai Yesu mi'aqv. 这个东西 mi'aqv 也是方言，mi'aqv 也是方言。 Iu-Mienh jiex gunv yie mbuo Zong Guoqv, yie mbuo Zong Guoqv mbouv zuangx mienh muoz nauc ni zien youc, weic zuqc deic-bung fanh daaih bouc qinx zoux biauv. Longx nangv benx se zaux gaux, jiex dorngx daaih ceix zanc. Iu-Mienh 分散幾個國家，也要託付我們猶緬努力向上，時不待我。祝願猶緬學業有成恩，走向文明進步，永享幸福平安。海內濃濃保海，海內保緬平安。